У яе была ўцягнута 61 дзяржава, 80% насельніцтва. Загінула больш за 55 мільёнаў чалавек. Важное событие для нашей страны, для Республики Беларусь, потому что много наших земляков сражалось на Западном фронте, конкретно в армии Андерса. И то, что мы смогли увековечить их память, говорит о том, что эта тема нашла отклик в сердцах многих. В этом году нам с отцом повезло побывать в Италии, повезло посетить Монте-Кассино. Мы приняли участие в церемонии, посвященной 75-летию со дня битвы, посетили все мемориалы, которые находятся на высотах, в том числе и те высоты, которые штурмовал мой, получается, прадед Ян Сухойда в составе 4-го танкового полка «Скорпион». И во время нашего путешествия мы общались с людьми из разных стран. И вы знаете, было очень приятно, что люди из Великобритании, из Франции, из Соединенных Штатов, из Польши, из Японии, из Новой Зеландии, они знают, что в составе второго польского корпуса воевали и белорусы. К сожалению, у нас в стране, на родине героев, эта тема либо малоизвестна, либо совсем забыта. Но благодаря таким событиям, как сегодня, я думаю, что мы будем помнить, мы будем об этом рассказывать, и у нашего народа, у нашей истории есть будущее. І я рады, што мы памятаем пра сваіх продкаў, што мы хочам сёння ўшанаваць іх памяць і, спадзяюся, вучыць маладое пакаленне таксама помніць пра тых, хто змагаўся, хто загінуў для таго, каб яны маглі жыць свабодна і пад мірным небам, як мы кажам. Трошкі ў гонар салдат арміі Андерса натхніць нас усіх вывучаць сваю гісторыю, свае карані, сваю мову, любіць яе. Бо з гэтага пачынаецца моя унутраная свабода, якая таксама дапамагае мне свабодным жыць у знешнім свеце. Зараз, дарагія, будзе асвячэнне мемарыяльнай дошкі. Асвячаем гэтую мемарыяльную дошку. Благаславі таксама нас, каб праз увекавечанне іх памяці на зямлі мы маглі радавацца сустрэчы з імі ў Тваім нябесным доме, праз Хрыста, Пана нашага.